מישהו ששמע אתמול את השיחה? אנחנו רק. רק שתיים. מה? אתה תדמיין? טרס, אני אמרת טרס. מינוריה. וסטדס בטלים ורוב. אבל תגיד, תענו לי, דבר חשוב, לא בטל. ככה צריכים לענות לי. למה אתם שתקתם לי? צריכים לענות. נכון אפילו דברים חשובים לא בטלים. נכון או לא? לא צריכים, צריכים לענות. טוב, אז אני אגיד קודם קוצה נועה ויידס פה. אתם יודעים, אורית הנסות הסתאמון סנת המאחות להגדה, אתה עושה לי, נו? איתו זה ססי. מרור זה שאנחנו אוכלים, על שום מה. על שום שמררו המצרים את חייה יותר ממצרים, שמה לבנו את חייהם בעבודה קשה, וחומר לבנים כל עבודה בשדה, את כל עבודתם שעבדו בהם בפרך. בסדר? זאת מגונטואסיה, אין ההגדה. פסח, פורקי קומץ קורבן פסח. סי? השם של פסח. איזה זו פודנטנדיה. פורקים. והעבודת, אין ההגדה מיו, אי ככה קונטרה לטקסטו של ההגדה. סי, זו כיפות הסר, העבודת זו תנגו פנה. אבל כיפות הסר, והעבודת זה עבודת, נו? פורקים. פורקי, זו פגונתו, פורקי כמו מסקובן פסח. פורקי לא תאמר, פודת תאמר נוסד און חיתומטה. יזמר מוסאל, פסח חיתומטה. יקומם מוסאל פסח. פורקי קורבן, כתיל כבר. מצא, פס לא חיקו. זכר. נטורל. כואנדו סלירון דאחיפטו. למסה נו פודת דר טיימפו de fermentar. De fermentar. Entonces comieron matzá. También nosotros comemos matzá. Es lógico. El Corban Pesach, ¿qué tiene que ver? Porque el nombre del Corban Pesach no. Puede tomar jitomate, llamarlo Pesach. En lugar Corban Pesach, diga jitomate Pesach. Y comerlo en Pesach. No, también hicieron Corban. También con salencio. Ah, pero el corbano tiene que ver con los milagros, no tiene que ver con nada. Corban bonito. Perdón, pero ese fue el milagro. Que se rompían los dientes los egipcios de ver que su abodá zará lo estaban haciendo shahita. Ese bonito. Y no decía nada. Ah, pero este no está escrito en Agadá. No es el Ashun Shepasach. Pero también es Ashun Shepasach. Pasach. Que de llamar jitomate Pesach, Pesach jitomate. וקומר חיתומטה, ודיגה, חיתומטה אסתה שאנחנו אוכלים על שום מה, על שום שפסח, יש ברוך הוא לבתי אבותינו, שנאמר, ואמרתם חיתומטה פסח הוא לשם, אשר פסח בתי בני ישראל מצרים, ולפוד יצאי בתי נציר, כבודה, הוא השתחוו. תרבים את אל לוורדת כס, כי אתה הסכיתו לתורה, אין התורה הסכיתו למוטיבו. ¿Por qué acaso no pidió Corban Pesach? ¿Qué quiere decir está aquí escrito? Tomar sangre de Corban Pesach, ponerlo en la mezuzot, en la mascot. Cuando Hashem va a ver dónde hay sangre, él no entra. Entra solamente en las casas de egipcios. Ahí está correcto. Entonces, ¿qué es el motivo? Necesita un señal. ¿Qué es la señal? La sangre. De la sangre. Entonces, ¿está correcto? Pesach para tener esa sangre. Ahorita hay otra cosa también que él dijo, este aumento, este no es la principal también. De Am Israel necesita hacer una cosa de hecho de ellos para recibir salvación de Egipto, de salir de Egipto. Que ellos hicieron cosa grande, Corban Pesach. Cuando ellos tomaron la Corban Pesach en la, recibieron los egipcios como de ellos están con este, ves el Dios de ellos, era sacrificar la vida porque era peligro de vida. Muy bonito. עם ישראל, כל הקורבן פסח, מוסטררון לסקריפיסיו דוידה דאדוס, היא בורא עולם קונסטה, פוסירון הסניאל, פורסטה מוטיבו פסח. פורקי פסח, פורקי ביו, לסנגרי. טוב, פורסטה מוטיבו, קוראים קורבן פסח, אינו חיתומטי. הבנתם? אבל איזה נזכיר את ההגדה? ההגדה הזכיר אותו על שום פסח, פסח, פורקי פסח, פסח, כי תן לי כנראה הקורבן. ¿Te dieron bien? No es escrito de la sangre de la mezuzot, de la mascot. ¿Bajumash katú?
שתשימו על מזוד המשקועה ולכן פסח. אסתסיס, כי תוקן לא כתוב. אבל אסתר, אונה קומנטלו, לא תהנה כבר, פסה, סיגורו זה פסה. מצאסי, אז מרור, כי תהנה כבר מרור. נו קוממוס מרור אין אכיפתו. נדינו קומר, קומן פסח קוממוס, מצא קוממוס, אבל מרור נו קומר נדיה, אין אכיפתו. כי תהנה כבר על ידי מרור. פולי דיסיר, פלברס, פוקי קומר מרור. כי תהנה כבר. חיים יועד אבולסי, אין אכיפתו קוממוס מרור? נו. פסח זה שאנחנו יכולים, שום ש... אנטסטמל קומירו, מצא על שום ש... מצא, אבל הכי מרור זה דונס סקר מרור. שום שמררו. דאי ג'ו סקו אונה קוסה נואבה. כואנדו אי פרסונה, דתיאנה פרובלמה צ'יקיטה. Influencia a todos la persona. Uno detiene dolor en el dedo. ¿Qué pasa de sufrir? Todo es la alma de él sufrir. Entonces, cuando nosotros en Egipcio era, tenemos amargo, problema grande ahí, tenemos trabajo difícil, tenemos todo lo que tenemos. ¿Qué provoca este problema? Tristeza. Tristeza. ¿Qué pasó? Trabajo muy difícil, duro. Nosotros queremos hacer, mostrar uno, un ejemplo de este. Comemos cosa amargo. ¿Cómo sentir la lengua? Amargo. Amargo provoca de todas las personas sentir poquito amargo. La puede recordar bien qué pasó. ¿Espíritu usted? Sí. Qué bonito. Entonces, entonces, es muy bonito hacerlo. La persona está saber de la vida, no siempre es dulce con chocolate. Hay veces también hay amargo para conocer la vida. Así es, aunque sea ahorita somos libres y todas, conocer amargo de algo. No, Juan, es correcto, de la mayoría de la vida es chocolate y dulces y todos. Y si estamos ahí cerca de nosotros, más razón. Pero nunca sea así, pero hay veces también hay amargo. Este pasamos amargo. Después, cuando llegamos al segundo, ahorita, este que yo dijo ayer, este era asunto complicado, grave y sorpresa para mí. Escrito, בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים. ¿Qué quiere decir yo sentir de yo salió de Egipto? ¿Qué quiere decir? Yo quiero saber, ¿qué es? ¿Cómo sintieron Jajamim y Am Israel cuando salieron de Egipto? ¡Qué bonito! Ah, yo dijo, de la matzá, yo tengo una queja. ¿Por qué comemos matzah en Pesaj? ¿Por qué? De no tenía tiempo para arreglar pan. ¿Por qué por el Olam lo dijo antes? Arreglar pan una hora antes. Ve, va a ser un pan así, como aquí bonito. Pues comemos pan. Por ahora puede arreglar el asunto. Dígalos a Misael. Antes de yo va a matar a los mejoros, ellos van a decir, sale rápido. Así como preparar un corbán 4 días. Preparar un corbán 4 días. Preparar un pan bonito. Ellos ya sabían que iban a salir a pan. Ellos sabían a tiempo, sabían a todos. Yo dijo, a placer, a más grande que hay en el mundo, de Adam Arishon hasta de la salida de Egipto, era la matzá. ¿Por qué? La más placer del mundo era la matzá. ¿Por qué es así? Cuando persona come matzá necesita sentir satisfecho, alegría, felicidades. ¿Y qué más? Diga palabras bonitas. Regocijo. Más alegre del mundo es comer matzá. Yo pienso que es los psicólogos más grandes del mundo saben que quieren recuperar persona. ¡Dale a comer matzá! Explica por qué. 210 años ningún esclavo no salió de Egipto. Un burro
no puede salir de Egipto. Era cerrado. No, porque quería por otra cosa, por los comerciantes. ¡Ah! Está cerrado Egipto como muralla, dice el español. Herméticamente. Muralla de acero. Acero o de fierro. Nadie lo puede salir. Eran esclavos. De esclavitud. De los egipcios, hay veces con un palo. Al cuerpo de los que. Avodá kasha, avodá befarej. No hay nada salida, no hay ninguna esperanza de salir, porque no, ninguno no salió, el animal no salió de Egipto, sin permiso del gobierno. ¿Usted sabía este? Sí. Necesita permiso especial del gobierno. Era cosa increíble, cerrado, cerrado, cerrado. Un año, 10, 100 años, 200, 210. Ay, qué amargo es. ¿Y quién nos dio permiso de salir los egipcios? Y paró. ¿Y qué pasó ahorita? En esta noche, después Makat Bechorot, no solamente abrieron la muralla, eran los egipcios los ayudarme a correr de salir. Hasta de no hay pan. No, no pueden tener tiempo para hacer pan. Este matzá, el sabor más rico que hay en el mundo. 210 años de presión, de presión, de presión. ¿Y ahorita qué? La persona que hizo el problema, él mismo. Da, él correr usted más rápido que puede. Pero no, pero esperar un minuto. ¿Cómo usted sentir este matzá? A más placer que hay en el mundo. ¿Te dieron bien? Por este motivo de esta comida. Es acá también toda esa impresión. Psicología que hay de 210 años, de problemas. ¿Cómo sacarlo? De ellos mismos ahorita sacan a nosotros. Ellos abrieron las puertas. Ellos empujaron a nosotros para salir. Más rico de este sabor no hay en el mundo. Levanten, este es matzá. Y aparte otra cosa, yo creo, perdón que lo comente, pero puede ser que cuando la persona come matzá por obligación, cuando uno es esclavo y come matzá por obligación, es un sabor amargo. Pero cuando uno come la matzá... Por siendo, placer de salir. Siendo afuera, estando afuera, ya no obligado. De libre de ya todo. Ya es con gusto, es una alegría muy grande. Beta. Ahorita, ¿qué pasó? Ellos salieron. Esclavos salieron. ¿De quién ayuda de salir? Paró y los egipcios. Qué bonito, sacó toda la cosa que tenían ellos. Ahorita, ¿qué pasó? Vamos a decir, normalmente, esclavo no tiene nada en la mano. ¿Qué tienen en la mano? Nada. ¿Reloj de Rolex? No. ¿Qué reloj tiene? Solamente Citizen o cosas así, ¿no? Ni eso, raro. Casi. ¿Qué va a tener? ¿Qué reloj puede tener? ¿No? Pero en este caso salieron cada uno con dos relojes. Uno de oro... De uno de Rolex así parado, salía. Y lleno de dinero, lleno. Hay algunos personajes que les gusta el dinero. ¿No hay? Salieron llenos, llenos, llenos. Salieron todos. ¿Con quién está a acompañar, a ayudar a salir? Los egipcios. Avisa a los esclavos arriba, los egipcios abajo. Llorar, llorar. ¿Por qué murieron cada uno con su familia? ¡Ve a mi ser feliz del mundo! Salieron. Este es persona que está sintiendo de la serie. ¿De usted libre? ¿Libre? ¡Tipor dror! ¿Qué es tipor dror? ¿Sentir bien? ¿Rico? ¿Todos sentir bien? ¿Los egipcios ayudan para salir? ¿Con quién están? ¿Con Moshe Rabenu? ¿Qué quiere más de este? Los milagros de Boré Olam está con usted. La persona feliz del mundo. Entonces, cada año nosotros tenemos que sentir ese sentimiento de Am Yisrael salieron de Egipto. Y sentir igual. Un esclavo de ahorita sale a la libertad a más feliz que hay en el mundo. Ahorita, ¿qué pasó? ¿Esto es correcto? Yo pregunto. Si usted, ahorita, en la situación suya, para una sana buena, toda esa familia sana y buena,
todos a vendedores, amigos buenos. El gobierno da dos mercancías sin impuestos. Facilidades. Felicidades. Todos están, los niños en la escuela están muy buenos. La familia está muy buena. Usted, Baruch Hashem, tiene para lanzar más que necesita. Me da mucho tzedakot también y todos. Y ahorita ustedes están de la seder. Todos la vaso es o de plata o de oro. Ve así, todos están así, con así bonito. ¿Necesitas sentir feliz cuando Amis es de Egipto? Seguro que sí, ¿por qué no? Lógico. ¿Qué pasa si hay generación del gobierno es cruel, de malo, molesta siempre? De la panza está caparata, no hay nada casi. Los hijos están problema cada día, tres llamadas telefónicas de la escuela para un niño o otro niño. El médico está un visitante fijo en su casa. Ve, la persona así tiene, no tiene dinero, los hijos problemáticos, los hijos están enfermos, la familia está problema, la esposa, que ella, cuando usted llega a la casa, ¿qué ella hace? Grita. No, no, al revés. No, no. No grita, no regaña, no aprovecha. Hace que quiere usted. Para ella no importa quién es usted. A más peor que hay. Por lo menos grita. De ella tiene importancia interés. Que usted hace. Este es peor. No importa no. Qué usted hace. Hace que quiere. A más peor que hay. Y todos los problemas de la vida hay. La persona ahorita sentarse en la sede. ¿Cómo usted quiere de sentir feliz, alegre y contento? ¿Cómo le hace? Mejor de Rodó, escrito con de Rodó. Hay veces será muy problema, Sammy Serra, con mucho problema, presión del gobierno, de todos lados. ¿Qué hace? Los hijos de aquí sacamos de persona puede controlar su alegría y su felicidad. Aunque sea toda esa realidad, la situación está alrededor, está negro. Si usted quiere, puede sentir libre, contento y alegre. Todo está en su mano. Está en su mano. Si usted quiere, puede controlar. Cuando usted ve esas personas, hay personas aquí en la mañana cuando llega, usted ve. Hay algunos, si usted va a poner poquito de azúcar y agua, hay limonada. Ahí. ¿Nojón? Vaya, algunos, el azúcar no sirve. Muy amargo de azúcar no sirve. Se conoce a limonín, no es tan, no puede hacer nada con él. No tiene tacana. Muy agrio. Estamos diciendo, ¿qué quiere a mí? ¿Tiene problema? ¿Queremos a contestarlo? No, está en su mano. Si usted quiere, puede ser alegre y contento. Mejor dor, vador, jayab, adano, tatsmo, que está en el. No importa qué generación hablamos. ¿Jaime Botón entendió? ¿O más o menos? Sí, quedó claro. Sí, vamos a hacer. ¿Entendieron bien? Este ni lo sé lo más. De persona tiene control. De él puede cambiar la forma como sentir de cualquier cosa. Pero a veces la realidad sobrepasa lo que una persona quiere. Entonces, ¿cómo lucha uno para tener a las manos la simcha? No lucha, no lucha. Mi no tiene que luchar. Omrim pam, los hasidim de Magid Mitzarnovel. O Magid, o no Magid. O Magid Agadol. Mi Mezrich. Preguntaron a él. ¿Cómo una persona puede que Shem se mebareja a la Ra, que se mebareja a la Tuba? ¡No puede! Al revés. Que Shem se mebareja a la Tuba, me mebareja a la Ra. ¿Cómo puede ser? ¡No puede! ¡No puede! ¿Yo va a decir para Ra igual? ¡No! ¡No! Se ría la pantalla en el medio. Él contestó, yo no contestaba. Yo tengo un Hasid, mi alumno, Rabbi Zusha. Ir a casa de él, entender, y pedirlo, de explicar. Él va a contestar. Rápido los hasidim tomaron la carroza, ve, se fueron.
No, la casa de Rusia, pobre. Una pobreza especial. Antes eran pobres grandes. El problema, vieron ahí toda cosa, como esta situación muy difícil. La esposa pidió a él este dinero para comprar leche para las niñas. No. Él dio, pero solamente medio vaso cada niño. Al final no hay vaso completo. No vaso grande de los americanos, eran chiquititos. ¿Sí? Así café es. Cubano. Se fueron y preguntaron. Jajam Amagid Mimezrich mandó a nosotros para decir cómo puede ser persona estar alegre y contento que Shem se marchim a la tova, que no marchim a la va. Diga a nosotros, pero sabemos cómo hacer. No, yo no creo. De Magid mandó a mí. Así pasó, todos testigos. No, no, no puede ser. Jajam, así era. No mentira, no hay mentira aquí. Él mandó a nosotros. Yo no puedo creer. Dijo, ¿por qué no puedo creer? Así era. No, necesita preguntar a una persona que una vez en la vida tenía vida mala o sufrir o todo. Pero yo siempre era feliz. ¿Cómo tú? Siempre era bueno. ¿Cómo puedes decir eso? Es conmigo. Vida mala. Entonces, vamos a ir a los ojos. En la parasha de la semana escrito así. La Mishnah dice así, כך היא דרכה של תורה. פת במלח, תאכל. ומים במשורה, תשתה. ועל הארץ, תשתה. וחיי צער, תחיה. ובתורה, תעמל. אם אתה עושה כן, אשריך לטוב לך. אשריך. בעולם הזה. וטוב לך. תודה רבה. Todo el mundo pregunta cómo puede ser a Shreja Betovla. ¿Cómo puede ser? Esta es la pregunta del mundo. Entonces, aquí, yo vi hoy la mañana, me gustaba a mí la Betach Yaakov Yodea. Mi pregunta era, aquí, todo el mundo pregunta, ¿cómo puede ser? ¿Qué es este? ¿Alguno tiene problemas en la vida? No, puede hablar así. Entonces, puede decir así. Hay caso de todas acepta. De puede ser. ¿Qué es? Mitzvah Brit Milá. ¿Qué hacemos de Brit Milá? Nituaj. Operación. Los médicos dicen la operación a más primitivo que hay en el mundo es Brit Milá. ¿Por qué primitivo? No hay ahí. Anestesia. Anestesia. No hay. Línea. Lugar de estar limpio. Campo estéril, sí. No puede estar con gente, está mal. Uno de ellos tiene cosas. Sí. A más peor de operación es vitrina. También ellos dicen, ¿cómo sin anestesia? El bebé sufrir, así escrito, el bebé sufrir. Por este motivo nos dice, Shasim Javim o no. Anestesia. En Asimun. Es sufrir. Y también que hay este sufrimiento de la pria. Madre, si la mujer está más o menos, capaz de la como dole, ¿no? Misquén, cama sufrir. Hay veces que se no vieron así, hasta buscar a priar, no encontrar nada. Yo cuando vi un mujer que estaba con un como alfiler, así un tubo, así, y le estaba separando, el grito del bebé no se me va a olvidar, jazito, o sea, sí, verdad, mucho duele. Duele. Verdad, claro. Duele. Y sale sangre, y papá. ¿Qué hace? Feliz. Canta. No, hace melech, no con. Gay shalom. ¿Qué canta usted? El niño debe sufrir, saca sangre, tiene sufrimiento, pero el papá que canta. Qué cruel este papá. ¿Mejor? Sí. Todo el mundo dice que la. Rajabeno que Rajem Abalbanim. ¿Ese Rajem Abalbanim? Cruel el mundo. Por lo menos no canta. ¿Cómo es la canción? ¿Cómo dice Hashem Melech? No, Hashem Melech. Hashem Melech. ¿Por qué Hashem Melech puede decir? Porque no dije el paso completo. Diga completo. Dilo, a ver, cántanos. ¿Qué? No, por favor. Adonai Melech. Adonai.
Que conteste. Entonces contesta. ¿Qué es esa lógica? ¿Quién se quiere poner en la...? Ah, pues no, esta pregunta a Midrash. ¿Qué es este? ¿Verdad? Gasta dinero para hacer fiesta. Para el sufrimiento del bebé hace fiesta. ¿Qué es este? Cada uno tiene lógica. ¿Qué es la respuesta? Es gula. Cada uno sabe. La ganancia de un niño de 8 días entrar con pacto con Borea Olam. Está ahorita un parte de Am Israel. Esta sería. Este es el pacto con Borea Olam. Con este entrar con Israel. A ganancia de ese sufrimiento cubre y anular todo el sufrimiento. Cada uno quiere sufrir poquito para ganar mucho. Le gana, gana. ¿Qué gana? Eso tiene Darim, que no entra en que no Este es otra cosa. Está mejor del mundo ahorita gana con este. Este mitzvah, una vez 8, queda para toda la vida. Hasta no. Hasta el Olam. No. Hasta la Petach Shavi, no. Abraham vino a ver, mira, Ganeden. ¿Quién no va a aceptar este? Rack solamente por Abraham vino manda Ganeden en Glaza, vale. Va a ser dos fiestas. ¿Por qué dos fiestas? Sufrir para ganar. Es igual. Si una persona sabe el valor de la Torah, es más de Bretmila, mucho más de Bretmila. Entonces, cualquier sufrimiento anular, no sentir nada. No sentir ningún se sufrimiento. Tapa, un tapa. Papá sentir sufrimiento, no sentir nada. Porque tapa a todos. ¿Por qué tapa a todos? Cuando tiene así cosas así grandes, grandes, tapa a los todos. Así personas te sentir con otro. ¿Me viní? Se tapa. Zamarti tmol. Mi zohar tmol et aperush. Bu, ani gata rigmol. מי הפירוש אתמול שאמרנו על השכינה? מורה שכינה, שמעתם? לא. איי, כן, נסקוצ'ו? שמעתם מורה שכינה, יוסף? אתה שמעת. אז בואו אני אגיד לכם את זה, זה דבר טוב. זו פגונתו, כתוב, רצינה השם יצאים ביד חזקה. זו גוי ספיקו פורקס בוינו. זרוע נטויה. מוי בוינו. מורה גדול. Otro mufti, necesita. ¿Cómo va a salir de Egipto sin milagros? No puede. ¿Qué es Morá Gadol? Es Gilui Shechina. ¿Cuántas veces hicieron Gilui Shechina? Tres veces Gilui Shechina en Egipto. Más se ra'ata shifcha la yam lo ra'a Yechezkel ben Buzi. ¿Quién era Yechezkel? ¿Hijo de quién? Buzi. ¿Quién es Buzi? Yirmiyahu. Sí, ahorita יחזקאל כן ביו בורא עולם. הוא נולה רפרק דאל ביו בורא עולם. טמבלר. כמו בורא עולם, לוס אנחלס, כמו אירה. לוס אנחלס, זה טרמנדוס. וזה פרסיזה לבורא עולם. את רוצה רדדור. הוא נעה לשבחה ביו מכור. יחזקאל ביו, הוא כתרבחו. איסו אסקלרה, זה תורה מביאה לידי זהירות, זהירות, זזיזות, עשי עשי. הגיעה רוח הקודש, הגיעה לנבואה. מרצת, מחיי מתים! יחזקאל בן בוזי הרי מחיי מתים. אל ביביו. אז טבחו, טבחו זה גו. פורקה לשבחה, לא טבחו נדה, איביו מכור דאל. ונוסו מתו נווה תז וסס. וקטן הקבר קונה סביר דחיפו. Si quiere dar a ellos cosa bonita, antes dar la Torah, matan Torah. La respuesta es que yo dijo, ayer es así. 210 años vivir, cuando sale de la casa, ¿qué ver? ¡Foto bonita con todos colores! De un ídolo, Avodah Zarah. Es Mitzrayim haita melea gilulim ve Avodah Zarah. ¿Usted quiere caminar dónde? ¿Al super para comprar? Abodazora. ¿Todo el camino a Abodazora? ¿En el super? Abodazora. Abodazora.
y también Tumá. Tumat Mitzrayim aita Tumá a más peor que hay. Am Israel cayeron más y más y más. ¿Qué tenía el sueño de los todos judíos en Egipto? O Avodá Zará o Tumá. No hay más. Este que, había. Más que había todos. Usted viera la peluquero. ¿Qué hay ahí? ¿Qué revistas? O Avodá Zará o Tumá. En Egipto. ¿Usted quiere ir a dónde? Al banco. ¿Al banco? ¿Qué hay estos secretarios de todos? La mitad Avodá Zará, la mitad Tumá. ¿Qué pasa con persona normal? Ver, 210 años, ver, así. Se acostumbra. No se le penetra. Se queda impregna. Seguro. El corazón lleno de Avodá Zará y Tumá. La cabeza lleno, la subconsciencia lleno. Cuando la persona está en una fiesta, ¿no? De boda, ¿qué ver en el salón? Arriba, abajo de todos, o Avodá Zará o Tumá. ¿Te dieron bien? Así pasó. Ahorita saca a Israel de Egipto, en el desierto. No hay colores en Egipto mucho. No hay cosas bonitas. ¿Qué va a llenar la cabeza de ellos? Avodá Zará y Tumá de antes. Ya está lleno. En los sueños, ¿qué va a hacer? ¿Seguir? En la vida, ¿qué va a pasar? Lleno de este. ¿Qué hacemos? ¿Para qué sacamos a ellos? ¿Cómo recibir a Torah personal de la cabeza de él lleno de Avodá Zará? No entrar por nada de Torah. Contrarrestando. Necesita poner una impresión muy, muy fuerte. Muy fuerte de borrar la Avodá Zará. ¿Quién es? Bueno. Shechina. Ve la Shechina. La Kedusha. Borre Olam. Saca. Borrar, limpiar. No era suficiente dos veces. Necesita tres. En Masha Ata Shibcha Raya. Y ahí está usa con el dedo. Zekeli. Así es, ya dijo. La Shibcha. Ahorita te limpiamos. Ya. Pues, זה מורה גדול. מורה גדול? מה זה גדול? שמוחק את הקטן. מי זה הקטן? עבודה זרה ותומה של אחיפתו. אורית הסיגימוס. כסוד ימוס דסטה סונטו. יוסף חילו, כסוד ימוס. פרסונה ניסית בוסקר דבר השכינה. בוסקר דבר בו לעולם. דבר קוסס דקידושה גרנדה. דבורה לסת. ספר תורה. Uno dijo a mí ayer, esa persona tiene corazón, la persona tiene, en lugar de corazón, tiene hielo. Okay. No, nada no hace impresión para él. Me dijo, no hay así, no existe. Si lleva a decir, ine, Itzhak de no tiene corazón, todos dicen, ¿no? Si es hierro, ¿qué tiene? ¿Fierro o...? Hielo de Antártica. Si yo voy a decir usted, ver, para el domingo, hay un paseo bonito en, ¿dónde le gusta? Yerushalayim. En Yerushalayim, con crucero, y ahí a hotel de 7 estrellas, puede ver el panorama de todo el Kotel Maraví, no con el Maraví, la muralla de Jerusalén, todos los artistas bonitos en la noche. En Globo, jajam, está de moda el Globo. ¿Globo? La gente va en Globo. Ah, en Globo, mejor. No, ¿qué va a pasar? Ya no, ya pasó, ya le brilló la cara. Solamente hablamos, vean cómo es. Ay, hombre, ¿dónde está el fierro? ¿Dónde está el hielo? No hay. No hay nada. Todos se comen en namás. Se derrite. Se derrite. Se derrite. ¿Mejor? Eso depende de la Ben Adam. Ben Adam, una persona de aquí dijo a mí, se fue una vez a un lugar de muchas personas de hacer tefilá en Rosh Hashanah. Miles de personas. La impresión, dijo a mí, namás sacó la mitad de Avodá Zará. La impresión que hay. La gente, es bueno decir, de עוד דברים ככה גדולים כאלה.
cosas grandes como este, זה עושה אימפרסיון שמוחק בורא אותן קוסס. נכון, נכון, צריכים לראות. Una persona vio la primera vez en la vida contra la Maraví. ¿Cómo es? Sí, a mí no se me olvida. Y era chico, ¿eh? Tenía yo 7, 8 años y me acuerdo. ¿Usted recuerda cuando vio contra la Maraví? La primera vez es... ¿Qué quiere decir? ¿Ver cosas grandes? Volar los otros. Sí, pero está haciendo. Una persona inteligente, las cosas grandes, poner la cabeza en este momento y despertar su corazón y abrirlo para... Mete la kedusha, mete la cosa grande para que hay. Para contrarrestar. Cuando hay, para no dar la cosa, no abrir el corazón. Cuando hay cosas de tristeza, o cosas de problemas, o de avodá zará, no abrir. Ahí cerrar el corazón y ponerlo en la Antártica, en el hielo de Antártica. Un iglo. Ahí se hace, pero cuando abrir el corazón, cuando hay cosas así bonitas, abrir el corazón, entrar la kedusha, la tahara, y la persona va. ganar con este mucho. זה באיזה מותיבו נחיפתו תורז ואיזה שחינה, מה שראתה שפחה על הים, איזה ניסתה שודר. יחס כבו, יש יגב. כאן תרחו, אבל ניסית עדה אסתה רגלו, פרדוסנטוס דס אניוס, זה פרובלמה עד עבודה, זה רק אני אמר. עשים עם פיירון פרדוס. הבנתם? רבי חנניה בן הקשה אומר.